Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Phainai ADC chongmari o takhuk Ronel Debbarma no kwbangma vote bai kwplai khaidi. Kwplai khaidi, kwplai khaidi. Phainai ADC chongmari o takhuk Ronel Debbarma no kwbangma vote bai kwplai khaidi. Kwplai khaidi, kwplai khaidi. Bubagra. Tipra Motha. Yang, yang hari. Obi akare sipta. Tini o dipor jorao Ramdas Kwprapara o chini bwskangni TTAADC chongmari tei Bubagrani je thansa chobano hamjagwi o parani joto lukurok 23 family, 73 voters chini Tipra Mothani bana romwi bwskang chongmario 1800 chini o vote rwui kwplai khaina bagwi borok Tipra Motha jogdan khaikha. Nogo bwswk voter tong? O jaga 73 voters. Nukhungo, nukhungo. Ani kha bai khuk bai jotono hamjakmung yapharwi ang kisa se kok sanai, ang bisi jora na glak, jehetu chini program tongkho tai oroni ulo bo chini main naimung khe tabuk thansa choba tai bwskangni je chongmari. Bwskangni chongmari o chwng chini Bubagrani je Tipra Motha, obono 1800 mari o vote rwui kwplai khainani obono chini main aim. Obono ang joto lukurokno koyo o area ni chwng thansa wngwi je 6 tarigo je chongmarini salo Bubagrani o 1800 mari o vote rwui Tipra Mothano kwplai khaina bagwi. Tai chwng nugo sara Tripura tabuk o je chongmarini bagwi Bubagrani logi logi dole dole sara Tripura kami amchai joto jagani lukurokno bono yak bai yak rwui logi rwna bagwi joto bwskang agwi tonglaio. Obono ang o parani lukurokno koinai, o chongmari o Bubagrano sujuk rwui kwplai khaina bagwi norok joto bwskang agwi phaibidi. Ang kok rwo norokno je chwng ekbar ADC power o phaikhe chwng norokni logi tongnai, je development khaijaknai lama, school, hospital, college, je nangmani chini TTAADC area o development bagwi samung khainai. Tai vote rwna swkang 6 tarigo kaisa muitu narwkdi je CAA pass khainai, je NRC tubi yangnai, je chwngno deprive khai tongnai. Alada jatni bororok je chini o Tripura haste o phai chwngno rule khai tongnai, borokno jobab rwna bagwi, protisud rwna bagwi chwng o 1800 mari o vote rwui Tipra Mothano kwplai ma khainai. Omo se chini asol aim ma wngnai. Tai ang koyo, wngkhe norok thansa khe tongwi, logi rwui, ma rwnai Bubagrano. Tai chwng sio Bubagra no alada bodol seat ni bagwi, rang ni bagwi simi thokna bagwi phaio. Omono chwng buji thai kwlaio, sobo chini dophani bagwi asol samung khainai. Chini Bubagrani aswk sompoti kwbang. Bo chini Tiprasa dophani bagwi samung khainani kunu dorkar kwrwi. Tobo bo bilasi je aram jibon yakarwi chini borokni manthai soktaino manrwna bagwino tabuk Tripura hasteo bini mwktwi kwlai nokhorjak Tripura dophano development khaina bagwi omono chwng ma sitai kwlaio. Omo bagwino chwng tini Bubagrano logi ma rwnai tei bwskang chongmani o kwplai ma khainai. Belai hambai, Tipra Motha eklo tong, Bubagra eklo tong.